Peale seda, kui me oleme läbinud tohutult pinariku kadalipu ja välja valinud endale peegelkaamera, tulnud koju sellega, asetanud kaameraga kaasas oleva komplektobjektiivi, avastame enda suureks nördimiseks ühel hetkel, et sellest zoomist meil ei piisa. Komplektobjektiiviks on tavaliselt 18-55mm objektiiv ja selle 55mm juures ei saa me tegelikult väga hästi pildistada objekte, mis asuvad kaugel ja millele ligipääs võib olla piiratud. Et seda efekti näidata, proovime nüüd 55mm pildistada. On pääri kuju. Nii, ja kui me siit pillit vaatame, siis ega see von Baer väga meile seal pildi veel silma ei hakkagi. Et seda lahendada, on kõige lihtsam välja valida endale objektiiv, mis oleks teleobjektiiv, telesuumobjektiiv. Objektiiv on laias laastus suur valik väga erinevas hinnakategoorias. Täna me räägiksime hoopis sellisest lihtsamast valikust, milleks on 70-300 objektiiv. See on Tamroni objektiiv, see on väga hea ja soodsa hinnaga ja selle hinna eest on seda objektiivi enam kui küll. Oleme nüüd kaamerate asetanud Tamroni objektiivi 70-300mm, mille kõige pikem fookus kaugus on siis 300mm. Võrreldes seda eelmise objektiiviga, millel oli 55mm, on vahe drastiline. Ja seda me kohe vaatamegi, kui suur see vahe siis meil täpselt tuleb. Oleme täpselt samas kohas kus ennem ja pilistame täpselt sama asja ja nüüd 300mm pealt. Nagu näha on see objekt, mis meil ennem asus just kui kuskil kaugel ja ei pääsenud üldse pildile. Nüüd oleme kasutanud 300mm objektiivi ja see samane objekt on meil keset pilti on nii-öelda põhielement. Ehk siis me oleme saanud tuua lähemale objekti, mis on kaugel, ilma, et me peaksime ise selle objekti juurde lähemale minema. Miks valida siis objektiiv, kui näiteks mõelda, et ma võin ju eelmiselt pildilt lihtsalt välja lõigata selle osa? Põhjus on väga lihtne. Kui me eelmisest pildist lõikame selle osa välja, siis meil ei ole sellist teravust pildil ja meil ei ole sellist resolutsiooni lahutusvõimet ja me ei saa selle pildiga tegelikult suurt midagi teha. Kasutades objektiivi, mis meile optiliselt selle objekti lähemale toob, saame seda pildi pealt veel omakorda ise mingit detaile välja lõigata. Kui me seda objektiivi nüüd natuke lähemalt vaatame, siis kõigepealt on meil siin suupiirõngas. Ja nagu me näeme, et 300mm pealt läheb objektiiv tuntavalt pikemaks, võrreldes siis 70mm peal. Ees on meil teravustamise rõngas, et saame ka käsitsi teravustada soovi korral. Lisaks eelnevale on meil siin üks lüliti ja see lüliti on ümber lüliti siis normaalselt makro peale. See toib meil siis kusagil siin 300mm peal. Ehk siis selle objektiiviga on siis ka väike, teeme 180-300mm vahemikus väike makroefekt ka, et me saame isegi makrot pildistada. Nii zoomirõngas kui teravustamise rõngas on mõlemad kummeeritud, ehk siis on see ka mõnus käe all. Siis on meil olemas ka varjuk, mis tuleb objektiiviga kaasa ostu hetkel. Selle saab siis kas üldse ära võtta või näiteks transporti ajaks teispidi peale keerata, et objektiiv kotis vähem ruumi võtaks. Kui sul on peegelkaamera, mille objektiiviks on komplektobjektiiv 18-55mm ja sa tunned, et sa tahaksid pildistada objekte, mis asuvad kaugemal, aga millele ligipääs mingil põhjusel on võib-olla piiratud, siis see Tamroni 70-300mm objektiiv on väga hea lahendus just. Sellepärast, et te saate pildistada asju, mis asuvad kaugemal ja ta on väga taskukohase ehk soodsa hinnaga.